Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra Galungan miwah Kuningan, parikrama ring Peken Anyar Sari, Banjar Batu Kandik, Denpasar sayan nicap. Kramane sampun kosek matumbasan sarana upakara, sane ngawinang para pedagang kantos marasa bincuh nampenin pembeli daat akeh. Kahanan ring sajeroning nyanggra Galungan miwah Kuningan sampun ngawit karasayang. Pamekas ring Peken Anyar Sari, Banjar Batu Kandik, parikrama matumbasan sarana upacara sampun kapanggih nincap. Para pedagang taler sayan bincuh nampenin pembeli sane matumbasan sarana sakadi penjor, banten, miwah sane lianan. Silih tunggil pedagang, Ibu Kadek maosang, panincapan sakadi puniki sampun mamargi daweg sawatara rahinane lintang. Pangarsan kramane nenten wantah rauh saking Denpasar, nanging taler saking Jembrana kantos Buleleng. Piranti sane kadol akeh sorohnyane, sakadi pula pali penjor, marupa bola-bola, padi-padian, gantungan, sampian kantos kolong-kolong. Indik argannyane taler mabinayan, ngawit saking 15 tali kantos 200 talian rupiah. Kolong-kolong, ada padi, ada gantungan, ada ini sampian, kobra gitu. Harga mulai dari 15.000 ada, sampai harga 200-an ada. Ini barang biar habis. Iya. Karena hujan-hujan takut juga barangnya ini, apa, rusak, kuning gitu takutnya. Jadinya barang agak sulit sekarang. Silih tunggil pembeli, Komang Artana maosang, dane matumbasan lakaran penjor antuk selanturnyane pacang kaakit ring jumahan. Dane sampun malangganan tur nureksain arga bahan ring peken inucap sayan murah, saihang sareng genah sane lianan. Ring tengahing pangrauh Galungan, Artana ngaptiang, rainan suci puniki sida kaanggen galah majeng kramane antuk manggih kauripan sane rahayu. Manut dane, Galungan pinaka pikeling kamardikan darma nglawan adarma, saha galah majeng umat antuk mulat sarira, mangdane sida ngwentenin kauripan sane sukerta. Apa namanya, dengan hari raya ini, kita semua bisa hidup berbahagia, ya, karena ini adalah, apa, hari kemenangan Dharma melawan Adharma, di mana kita sesama manusia harus, apa, koreksi diri lah, ya, murat sarira, ya, di mana di hari raya yang sangat besar ini kita bisa hidup berdamai. Intinya gitu aja. Nyanggra Rahina Suci Galungan, kahanan peken katarkayang sampun sayan rame, mawinan sampun sayan nincap parikrama pembeli matumbasan sarana upacara anggen pangubaktian. Dresta puniki pinaka cihna gegiras krama Bali ring sajeroning ngemit nilai spiritual tur sapisanan nglestariang budaya leluhur. Yana, Bali TV.